siasa tiga magendro igera karo choro mana siasa to como ali baga nigo como acho ko letera magendro bara karo to kuskabosio ayengo rigore kero kende gionsi kiara ene hero season nigo se musimo no yo siasa ayengo rigore kero kende gionsi narabere ngusuguma mangana yaiga asiasa asenga kientambe twarabere tugukwanira abantu baito gali masimba twabere tugukwanira mangana ali atari burunga se chinze mochia masimba for a long period of time nabere ngusuguma ega ikenga kibono abantu ba masimba bakaranga yaya enjiranga kore ibintu byane ingiseko genda ruguru gali county nabona iseko baretera obora bwake nende nabo iseko bakonya mangana abira tata sarigitari masimba iga bantu nkonya kunkwanira bare nkonte ibare ntuga saine konya gukwana ninga saine konya gukora talks chinkwana konya gukora n'abantu abange the business community ya masimba abagaka ba masimba abantu abanene ba masimba ngonya gusanga turi chinkwana ngonya ku advice bare nkonte ibare muna togokora ekerenga kitwa kurire bono angu mutinyu kabereiga nimbeke omokutano monene ore buna declaration koteba bononga eyenerenchira togotara eyenerenchira togochiko kolegasi igo weso kirigosoga nyete ora kwanda abantu ba masimba bonzi bamakotena ojibosie gose kwa mwire ngo bori oregero tinatangaza lakini rende ekirenga nkiroro egente kenne bono igatogokora nokora kwana n'abantu togosuguma tokwane toshebirangira libante bingaki momura bono yabereiga twagwakira mabuta twagwakire kiranya myaka rugorogaria tokorere emirimo igo no rigetie ngo cyuri kurigekero kyo MC totebe ase ward ya masimba yes asenjira yabene naki ona atene ine kerogo ene aspirant kyara turaba candidate process yako ba mayo chiko candidate ni gare kurigekero kyo bo MC ase ward ya masimba ino tena na ndeto kwa na bagaka business community abonjoreri ende neraro usina aike ase county achi ngikia kwirira ochikurigekero kyo bo MC ase meli tari constituency tari bo center tari bo governor ngikia kwirira tena ochikurigekero kyo bo MC ase masimba Brighton keregen nkibwate e process yae inje mbono uno musaende bono ebagoteba nga a journey over 1,000 miles starts with a step so that's what exactly we are doing mbono togochaka ekere chinga kichira agende ntonya gotara nto ikegari nande bintu mbibe bya byose yege kwa muraja kerwa misima uji ekintu gya kwirite ko chaka oroje na magendra sense mtara karuye gose no bwate e vision yoko imokia ensemeri ya masimba iguru amangana hari makatara koreka naria yes abantu bakorire gas lakini bintu mbiro bitarikirana inkaranga inkonyora chinguru chiria bakombeka gari obisi amangana mange ninyare kinkonya ikirani onya chisa chira toke ninkwane bibere bitatu ninjiko kwali bago garo bwere sote na kingi uchikokora anene ekiama kya ongerekera kintu kongera ndi ekiama kya oboni gete turanda sumutu kumokego ino maji kondeina ni gore nsema yahuda ni gore asimio ni gore independent ose ekiama kya ongerekera turanda sumutu kumokego ndeto kwirina tumasoko enda uchibosio Ndizi TV ubwansu bw'omugusi obachanu ni goboro bw'engencho muno asubugima bwawo kurinda asagwetanaine nako yachena buna gokoro bachenu gotwara enyumba ya kibara n'amacha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amarwiri ao umirana na Janet Nyemuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana n'abanyagitari ao asumurubilio bwokomenyukuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kiri to kana to korariri bwaga gatokuria na rira tokonye
igori toke itokora rwandika kitomenye buya keboche Una kutambe nkuba tabinga yanje bwanje. kera rituko rya Jumatano enseye munenusu ya Maragoba Aigandizi TV. Muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii. Kurwandizi TV Njensara Nyarangi ontita. Tena Batambe Brian Sagini Isena. Timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chige mchabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwira chige mchabo kunyara gosikugu mutu ili Italiane Ndemo Steven ngoripota liene gataseni Kyandizi TV korwagaiga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi. New Brighton Apartments ni kinyumba kyokomenya ichuchiaga kirasinkira yekerero kigima nigo kibwate ki 1 bedroom nabo igo ki 2 bedroom imeji kinyumba ekyo nigo kiaga kirebuya ase kikikuni kyaye kibwate ki carpets amacha yongusire gwikase kisingi kyabo ki balcony ekyo kire asukunywere mbeo ekerurigireti egetunwa kyamanga kinyumba kyokorara ugose ki bedrooms nigo kyakirera nkenywerete chingare nabo igo kibekire ki wardrobes chicho ni kibabu cy'ubusibiriya nigo kibekire ki tiles na kubeko bokinu bwigoro kigima ase kinyumba ekyo kire ni guest meraroro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko asikitangi ayatari ko yaranga kijinde cyonsi uburende nigo bubikire cyinse 24 nabo igo ni yibwate wifi iyo tari bwakanira cyinse 24 ni gabwate ribagarinene asura nyarego paki gari yao chinyumba ekyo nigo kiri ase highway ya Kisii Kisumu ubusio bw'ikiro ya Embassy ubugatagati bw'ikiro ya Nyamataro na Nyakoe nabwo bwa Kisime ase namba inoti 52 ibere isano ibere yemo ibere isano na isano na ibere gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyumba cyekerero asoko menyekerero. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mano mwanju mwali kiara turasuka nande na intu toira ndende tunya tu kwanra mangana mange anekaro litukurira tu kwanda libagali abasase siasa imena isiko ya Gusii kwanya semeri ntangani ntwa kwanra mange nande mno ndere to kutubwati go to kwakira na mbya mwali kiara kerora nintu tora igona lito konya to kujadiliana Gusii to kwana nyirana abakwanda gutomea kerengeri kya gwetira sina mbira seskini ya gura go inde tunya to gusanga birengera libya no musa libaga no hakiro musa dekura kobomwe MC kobomwe senta kobomwe gavana kerora mwakengera iro mwakere go sekorota mwakengera ire to mwakere go tumekera ngere kya gwetira sina mba yera seskini ya go endera gutubwatia asense
ya Facebook Ndis TV News enseme ya YouTube Ndis TV News bego nabo to tweet @Ndis TV News ekrorero turi no mugeni to General Robert Nyagaka oyibo ortebire na nigakulie kero kyo boya MC ase ward ya Masimba buno musa sokiri kabisa elire nera Nyagaka koreta monjori ase ward iyo kera bantu benseme ibara mweli baga kubo mwe MC obo ekarto ero mutimo na kubona nkia makiore kyara abantu abange nguburi bana yaja Nyagaka osokire bonere nkia makiare gose obo mokiare ina botoerera kosote bumachumuri na ahenkia makiore kyare kya makerokyo ekero kingi bwato munguso gose umuntu gutakara kumanya nkia maki akuborigo mbia mono sana sili swali elio Mr. Brighton General Robert Nyagaka chama ya ODM a movement Azimio la Umoja abuno I buy ideologies from there nerongo support and I'm going to nerongo chigotara nero mbako mwalio yes bono watebire kiama kia ODM na ande kigere affiliated to Azimio la Umoja iko bono yoko koboko no morai kiama kia ODM era moroding automatically kero ngakyo kurigire kiama kia ODM nkieta basari baga kero ngibaita bete buna basari kero bachire ngibaita bete chama ya ODM for a long time ya very go support abasai as much as chama ya ODM itara base serikali mono because we have been in opposition for a long time but I can say and from the ideologies of ODM I can buy and I can testify if God willing August chitariki kianda Azimio la Umoja kerego chiko form the government I'm pretty sure nga abasai we are going to be absorbed ngo chiko so atole na intume this will be for the first time abasai na into chikunyurwa to chiko so ase serikali na into birengere bitu buna abasai ngo chiko yuka na bire ekera ngo tebanga abasai tani ngankiro musai go chiko so imi tani ngankiro musai go chiko go gento abantu mbabire batatoiga kuruchinse mogete basai pokete babere bakoimo kubako wasegete na intubona basai we are represented na onyekere the government ekere ko make their decisions from there the youths also now bago toka gari because the government cannot make decisions musayo tayo because itukondio Brighton ebirengere byo musayo bire igwekane onye musayo tago ikaranza semeseri ase serikali nere batebenga ki no na intu ntutagetiga motokorera ntutagetiga basai baito mbatagetiga kwarorire abasaba wichan ideas gochia sebari ekera na koira idea ekero gwikaranza ne president you are going to table mangana rito kai na intu kendre ntonyora gantu kakeiga tosoime taria yabono musaye bieka gosoraga ni party yene bwata banda bangira ndimo na Azimio la Umoja yabeire ngare no ngakyo kwene keria biekigera abio no monyene ngwere miore na bongo we ticket oroje no nyare konyole ticket ya ODM buna gochikuburi kerugo kia Masimba nimba tobore mwangu chikonyorande ticket ya ODM abantu ba Masimba they have assured minga ekera toko cha kugenda nomination ebago chikombekera sambiri ya mambi Brighton enkorete gasi ekera tumnyoke gari tukanyagast abantu ba Masimba abantu me county ekera bajori boke bogo koreka bwe party nomination sindi nandi kuraika abantu baranda consensus baraikanza karumu mebate banaki tigeronde ayebuna Nyagaka oroje mechanda abantu ba Masimba bagwetera orate mwikaranse akanyomba getote bana tigera monto tigera no ensara usitigera no enkebati no tige. Speaking on the consensus, what I've been and we swali elio. A good number of people have been approaching me bago ntebinga tigera nyarebe engaki yago ngoikere abandi bago tebanga yaya chingaki chago nchiraika karabwata na nyarebe okoboko mutigera aragenda mutu gagukura akore kyagobwate lakini what I know when we talk about politics you cannot sit and wait to be given you take it bono njemangana tingo cho ikaransa boardroom na muntu I'm here na abantu ba Masimba ngo tarande na barabu mpaka mwelio mpaka litukolilio mwelio na ling abantu ba Masimba bakwamwa ninje sawa bakoteba nganyarebe sawa lakini trigo chiko ikaransa nje ibirumu hoteli ime go ikaransa nganyarebe na nyarebe yaya igaye no orete mpaka tariki kianda igo ODM erese kurangeri emosinyane igo niko kwandika make nga usoko na independent
ikiaro sinyana kora kungoro ko Ogosinya wena na moiga ngoro, monyo mwasinya ni oko genda sin independent gose oko ende kia megende ngao ekerenga kiye ikire tinda gituko kwanira bono ekerenga kiye ikire ekere bintu byasinyire then injira te kubora we can sort out things then from there obogima bogenderera yes bono karatu kwirina ndire abasaye bago bate baru kuchinkondi Yes. baru kwirida chinkondi ndi omuntu mulimo abasaye bali bairwa amabaga yebirugo no ne serikali yenderete osisi serikali jaruro abasaye banyandire bakore gasi yabo buya eyekwirira bono ne kira abasaye mogosoka na inu mwarigererirwa senjerere ndonge abasaye bake bakorire gasi eri natebe nga 50% batemire gukorera abasaye egasi eri bachoretwo na ndanka babande 50% eye gaki batuyoire buna abasaye na kingoteba nga ntori gochikoirorera magoso abasaye bari baeturie getari ari bache gotenenera abasaye gaiga bagaikaga ari no bakonya gwetana na gaiga no bari chigari bakonya kumunyoka kabisa mbatageti gotegerera abasaye eto gochikotenena sana buno mosayo mokong kogikiria mangana ayu na ande gochikoranga basaya ga mbari gochikochoru kabire because we have nominated youths ntobwate elected appointed youths babwate chi docket chi nyinge ga se county but they are mbari they don't want to address the issues chia basaya batume tuoro they are just loitering around ntori gochigwanchana na mangana ayu na basaya omo tienyu kianda buno weikaiga we are going to be very careful korigere ringa inga pasa bango chikwera na barobis na ande anda which circumstance bakwera no bis onyenga kimya kieta no bara korera basaya gas lakini akubona ogotakora kwa begasi ngorira kuri kwa beke gocha sabasaba abamogosoka bono egento na tebe ngeringa omaete no nyegunia egunia ebias ekereke mugiasa lekire togoitera bias byonse kwarori lakini obitige ime na ebiasi byonse no nenswe ya monye tige echigo salika chonse igobono kurusikirie kebe kwa koraki kwa getuguta oboge mabwagendera that's what indubuna basai that's what we are advocating aki tali basai bonse barababe abande nabaya lakini kali olio moigo tokire olio berega kunya waka basai riko ntutagetia chikwegubaga nandi gose onye yari kunyarekana aratimukigwa abasai bari siko babwata masomo bwa rechinguru na barubara iguribaga gosamangana yabasai nanyare kuigwekana ekina that's what I'm advocating. Simeon Onchomba ko boli naki aeni go sugumire ko boli kiro kyo bwa MCA Masimba osina na ebieka weso kiriko chikokonya abantu ba Masimba onde transuguma General Robert Nyagaka no mon injinabere ngokorega sina abantu ba Masimba nabere ngotekerera abantu ba Masimba una bagukwana because injino muntu nginire ta Masimba obogima bwane mo spinalire Masimba na ndege ento kendo matenda keteko tebya abantu no tu akore biasara ali Masimba baka mama bono iganko ni ali chingini gali marigiti amangana yingo chikokwaniraga igo talinga bono no muntu mogeni nachi injino muntu Masimba nginire te maite kire gento kia Masimba yes era ni nyanja akobona ingige kogera ekero muiga mwakwanira abasae mukurigeria abamuraboka mweba basubati oinerani okobona ekero tukwanira mona abasae nigakora n'abasubati nigo bagobe kwensemo nabaro nigo barabasae mbya mono sana liswali elyo abasae is a general word abasae bwata abanyaruka n'abamura yeah igobonekera tukwana mangana y'abasae we talk about ladies and gents kwarori yeah igontora ntori kwegemera side ya moyoka yes bono bunayo mosae candidate mosae senseme ya Masimba project injire kwanyare go initiate ya senseme yo kero gwita no Masimba ward ya ndabate na Nyagaka na initiate ndugete na korte ndugete na korte ndugete na tomwana ndira bago chikubigenderia magendero no na ekero taraye gukero ebintu mbire ko initiate mapema ebintu mbire ko initiate ya senseme ya Masimba mondago rote na yo Nyagaka na ndisho ko mwalibaga na bako chikoto konye kuchibosi narabere ngosuguma mangana mange one of the major things na akorire and I can proudly say ingana temete gukora Masimba aria enyagitari ya Masimba level 4 nyagitari maegaria dumping site nere yare nkari nene sana
nanda mangana yunanya kwanirete sana mpaka na irete one of the media houses yororo bakamurika mangana ayo and I stood firm nkanda nkarikiba kumura yo by then nkamotebinga mangana atari gochikoba iga because yoroche no wetete masimba gabu e dumping site bo cha wonse bo masimba no boko chagwa beko consumption ya macha no yugo chanya gitara e school no ere gali e kanisa no ere gali the community around no ere gali bono ngatina sana baka nka make sure nga ekwende obo chafu bwa rusiri gwaro bwairirwa ngao lakini nande buna naite nande na chakire korama ngana yuga nande ba chakire koira nororo I'm on the run ko ikera the admin ya sub county ya Masimba imotebinga kia mangana okoraiga ingikegendrete egeranga machibu torenga kibo kwendo obo chikuruoro. That's one of the cases. And again recently nacha gete one of the campaigns chokomera the disabled people bali no barema. Yes. A planning button I am talking to the sub chiefs. We want to know the total number of Masimba ward. The Masimba ward. From there, we are going to form a plan according to the priority. Masimba those kind of the things to go sign channel and to make sure before the end of the year. Gwachori kuba umwe musio Masimba usitotena rero ayiro umwe musio Masimba nakiro nyargo gukora ibintu buya na kwimprove ward ye again take tangani na nabere ngo initiate we want to do proper physical planning ya Masimba. When I talk about physical planning ya Masimba intobwate chiro garia intobwate chitu kanchire garia marigiti nerororo keregento. So marigiti ya Masimba of mbuyebe kire lakini nebwate some kind of challenges echina chingo chi address the first people because aba ngina aba mama baitu no bakone lichingeni yali abantu no bwate byasara byabo again chinyomba chobo chenu inji asinchira chibekire injiri buya. I'm going to address it very quickly because onye nyombe chiaho chenu nchiri ko chikoba in place nando nchiri ko chikoba on good standard bantu baitu ba Masimba mbali ko chikokora bunchoreri ngigeko kerango tebai abantu abayenko kana bali ba ngona chibali ebange yenga yegochi ndoli ko chikwancha bantu ebangeria abantu bali omonto simekire chinginyo chiri Masimba abuturwe bango arafu monto ndaikana stop isinga na chia kunya koragira gasteri ko korekana igemi ndebina buto ko chikumurekana vugango sana amangana security gali Masimba chiteta ya mongo chikonyebeka gali Masimba highway stage ya mongo chikonyebeka gali bate muino gali ndenyebeka angena police gocha muino gaiga at least ubora bwa Masimba bwake kabisa abantu mbago sieka byasara saa 12 abantu byasara binyoke bakasaine saa 5 ebi nali ni benya gukina Masimba ige bintu ne bingo te kerora cho ko ba umwe musense eri swande na kubolo senerio muri gardo jinsitu cyakire kerera biriya kabiru cyo mwelio ndiro munda gosoka osokure background gete kwanyore background inere inse ose mbari kwenyara byayiga nanda abandi bari basokure nyomba gete manyande ngenyarete lakini bono kwanyoro yosogete korwa sinyomba etenyare tubya ntabwate manifesto ane nabwate birengera byo kujenji no ne ward yigo seno ne constituency lakini otigwa ekiara abantu bagatena yaya muntu tabwate no pesa ara tokonye enga kyo uja kwa ndalinga nere. One of the tenants we are working on toko taranero tutagete ko kwandira tura abantu baito ko batebinga ki onde bwens na bakwe gulibaga riyo gotenena na kora regardless nkaja family kyako because abantu abako chi family chichinge chitabwatyo kwenyara byayiga babere bakorigereri gwinjira getenga ki oyo bono na tumubugambe ngiya go chigokora na tumubugambe ara mnyoke garia arugaiga amnyoke garia orisuneka ochirega arisaratuka ojire ko borobore moro ochire ko beke binto that's bono to kwanira abantu baito ko batebinga ki even no each family chichinge mbabwente kwe gulibaga at least na barabu baoro kichinguru chiabo chubora inganga ichigete kwarorire onde bwensi na bakonyara. Yes. Ni swali ndili nakoboli na imitoki wa korire watana kwa temire rogendo rwani ngali buchabo karusi worora ibintu mbiro lakini mbiri bipo initiative go support umuntu no group ase ensemeri monta kertaje bobuna yaya ekerogo keli nyaga kotoete
no ne biombege ingere kigwa korire asense meri kire tangible umuntu akorana yaya tusikwanyoga kubugambi kiri capability ya okoba omurai oyi neriswa ndiri aboriwe na Jared Waro kurujinse mojiri cha America na bakubona stand some asomuntu bwekenya what groups you have supported or led either in Minnesota or in Gusii that can provide your capability of your leadership. Since you live in Minnesota, what plan do you have to build the diaspora connection to Gusii community at large? Mbuya sana li swali muno lyo. Una nachika kukwana. Nabere nko attend kind of ngorangeli gunde chigroup okonyara chigroup njira ali masimba chibwate some kind of ebyombe mbirororo bonekera ngocha ngontomira bara maruwe bante ngaki omugaka tara gocha gaiga ndobwate ganto gake auto support igo nabere ngote na ne chigroup chinyinge chia masimba gotaje evidence mbire ground ebinto mbira se ground narabere ngo na chikanisa chia masimba have been doing some kind of what job ororo nara ukubona age limit into ayo kwandali kwateana 15 to 28 or 30 abantu bara 35 oyateana what is the age limit of omosai nyagaka I support 100% by advising the young to work hard in making a living and fighting for political space oyako kuna go ahead nyagaka oyako kuna nyasimi agoteana mbia mona so kwa advice yabasai kogenderia na gukorega asieri ya magoko nara ogoteana general must elaborate what he needs to do to Masimba people gukura ubutaka ukana ndo nyago tweresa nkiura nyara kero ubutaka barombore Gusii nkiura nyara gukora iri gukura ubutaka Brian kiongozi mbia mona seri swali elio buna nachi kali tangani gukwana amangana y'ubutaka yabeire challenge sana asa abantu baitu no toniri Masimba kirase umuchando inorororo lakini asensemo yane ninchi gotema sana kurigereria amangana y'oburimi abangina abaiga amangana y'echingeni amangana ye chikwende y'obotugi ebintu bune because ekera tukwana bono ekera tukwana logistically abantu ba Masimba goika tukwana oburimi goika tuchake tura empower abantu bari kokora mugondo toba ikipaka Masimba amangana y'obwonjoria kabisa ekera tukwana amangana y'obwonjoria ekera tu empower abantu bari amangana y'obwonjoria na oburimi then kuruga abantu ntwansko kwana topic yo eradicate botaka talike ntura rusiri tukeri inge kogera ekero mukorigie kerogo mwacha mwakwana buyana muchikoja koraya lakini ekero mwairwe ekero mwasoira ali gwikaransi na assembly kwa national assembly kwa chirando kweba mangana inge ekasi gojia buja oseni go kwanda gwesaneka mbono ngo chiko service egento natebya abantu baito ba Masimba ngelinga ki batwaro baremu ninchiko koregas to kweba tinkuba because njeno muntu nakinire Masimba nima etobo kong yes arabo basaendiri gayobo abantu bobwa na ekerotoko ba ekerogo mokwanyero musayana wato muruyo yo mukakugero omenta barugi batatu bono yire na abantu batena musawo toko muekerogo omosubate uchikomenda bono nkiye kwire na musaya ba etubwate tabio seko tonyore bese na ntwara na aya nyamesancho na bdo nyamesancho njeno muntu nginirete familia yege Kristo amangana yo komento mukungu gose manganande tali bongo bwana imi egente kenengelinga ningisane keteno mukungu mbwate ekiganke nene ringa nchiko korera abantu ba Masimbegas ekina kigenjande to moto lakini abande ngokora barebo ingige kwiroroje nigo bauji batwarita musiba sinyinge yamwete muntu akwabona yanyagaka no mweno mukerestara kintu soko mwegeroko nyamesanjo na baramento meto ose amangana inarongo kore kanale lakini kiro muntu nabwate choice yae buno gochora kwa okore bono buno muntu buno orachore lakini nje gochora kwa neno komo ngolinga ki ningisane geta sende eganga yanene n'abantu ngo chigokorera gas national politics ekero to yekware ni gisaje jire bano tudaye tumnyoke to akaigo kertu bwate deke yam national politics ngiura kwa nendo bwata simyora umoja ntwaro jigoro NC bakabwata na Ruto msemra na Ruto ngakiura kwa amangana national politics akiga sedeke
Siasa bono iga muna tuko na iga political temperature si chirigoro. Twatwarire chi movement ibere muna twateba twakuwa na igoro ya Asla Nation twakuwa na Azimio la Umoja. Bono iga everybody's on the land koranga ki ngaje guchiko ikaransa ngaje gusikoswa because serikali kero monta ate kitachi ko imeje serikali. Igo bono na ande buna amangana national politics bono iga mangana na mangana ali slippery. You cannot nongi ye weapon mambe. Ngwaro che mutava dia ate betenge ati kwekingwa kere tokarangi ati kwekiyale ngoro no ngwano ori ndo ochitororo William Ruto ne rochitororo ine ri ati kwekiya getense urojo kubwata na kwa William na Musalia Musalia goso ase William bori tombo chikoboro bori tombo yo and I want to tell you about this kogali ngaki bori tombo yo and again that's a marriage to Azimio la Umoja ngaki as much as bono ya chira se Ruto the dominance ya Azimio la Umoja in Western region is on the rise and is shooting very fast. Yes. Nkakirite na kwa ere sira mangira kini ribonde nda kubuliri monande monto na riboliga iga keraiguna nkurabura sense Maria Minnesota oboliga inkiye kwirira mukuru wa senseri ya America mwacha kuligi birogo gausi Liswali elioneli ya sana Oinjosi bini mukaya robole wewe ya liswali elioneli ya sana kero muntu nabwato bose bori bwoko bori Kenya is a democratic country regardless ya sogotoka you can come to Kenya you contest ko abantu kubarangira namanga nawe you are free yeah yes Bemano manjumo riranga gritena onyaga konyara gakwere sebono ne liye abanyari bali bensemo ya masimba na baraji gutwara libaga lyabo kumurengeralia inde baju lakini liswandire limono nyari ba nero ne bwate clearance mwingi sana yes inga kiwoja kuira lingana lia clearance mwasi no ni ward yao ikiara ba tena oyo akuru nyomba gito yakuru nyomba gite lingana roje ngo affectirira mangana sia ya ndibwato muchando sana amangana clearance munabwato muchando sana na anda abere ga kumusa abantu baitu maiga sana because abantu baitu bone batakete waka chikura ne block nyarebe nga ya bononga bari kirani kelinga mbange bari na bagakora ki na bagwetio muntu lakini nde egendo kelito inje asset tenant ya nebuna nachika ko tebanga linga ki inkote matore gweduke tawa people ko batebinga ki batekiranisi bo kenyomba mbogo toirande ya nando nyore na mwanju muri nyore nyari bali nero ya nyari ke kosokia bagabana bange abachukuliye kero nyari banera sogetia bagana abange nyakaka tagetoro ringana lya uri omwelio gochaso mwanju muri kera jinse jawo chere bono ri kamera ri mwe ringana lya uri omwelio no semi musai na bange na tobe bikera bange ngwa kabara chikora na bagaka yes mbuya mono sana abantu baito tigangiriri bageri ko batebya nga chingaki tolibona igani chinkomu chingaki chobo chori egento nare gosaba abasaye baito mono amangana ari tokorika ase mitandao nere nga kibono iga ogotingwa okoiruga ari eseri ntobwati bondi ntobwati baby togocha gokoruserime igo buno okorika amangana ase mitandao korama abantu nagokora kinde gyonse igoro liago igotika tuteme korora ngaki amangana ari tokorika na kere gento kuna tokore bintu let us be sober and again chinga kichiri chigo ikachumotenyo onane tigatokora bochori no morembe na anda abantu baito tigatokore abantu ekero umuntu agocha tigakore chikampeni chae no morembe agende tutiga mangana yo kuruta magena na gutuberania mesangerekana y'abantu bande bonse nyasaye tigabakonye ntomerane na ande ntokuwa na mangi etukurare twarengena General Robert Nyagaka oyukoriye kero kyo msie ase ward ya Masimba togwakira mbya mono mwanju muri asingijo kunyori bagali abene ko bamuna intu toka jagete chinze 12 wiga chinze jirigere direka chinge tigarite chingende nyato ukora umuroberi oyo obono mambe kurende nyorana nabakwenda kubwati miroberi itu Sense Media Facebook Ndis TV News Sense Media YouTube Ndis TV News elinde na kwego kikeka tora na ekerorabu nige ko basenjera erendo ngiko onyaga kunyereka ko advice kusuka kuro basemina abasaye mbanyara bakubugulia magena likali kubugulia magena bugulie kura yao genda choro murai ulioragani aji ko konje gochibosi mwaji morire ogenda kubwati miroberi itu unapotambe Idetariane Brighton Makoli
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nagokurendera chibicha chinkiya naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigogotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Mimano mwanju mwari soko kwenda kubwati muroweru wensa kyane ko tojagete jinza jidi 12 cia mambe ukatwekire boniga Sara twara kiremba kana general nyaga ka Robert nsema ya masimba korana basaira ndiye beso kirimono basaye bari bubi batagite kuruchi manifesto cyabo na korwa iganga yabo yo kuri ibiro ao eyero bya masinga nchense ya Kenya nigere democratic yani bwate democracy ochasomonto ndubwensi igo basaye motu kwa magega asinga njuka be kiorokererio na ubono babwate chinguru ebona ento arano eno monogeri bwe bungene ne Justin Muturi nyaga wate abuna abasaye aba uri bagamba sense ya Kenya kiagana na baranyara bagukoro bukrubi batose kwa basama baga turaombia babaye kwa mabaga maega bagasari yake lakini to semeri na basaye base kwa mabaga busia na baganya bagokonye sito ya Kenya korengi ngabamenyi ba Masimba ward kurugari nyari bari Masaba beigwerere baraboka abanyane nandi mbabwatari chibunga abasaye bako na abantu abanyangongo bako igo nabo babwate ogochora lakini rende igateba nga abasaye mbagwana tukwa ribaga na barabo wikirania amagenderero asi bakorwa umwanju muri tokore iga angyo kera ritukuria mambiri odu twara mangana ya afya kara na tujunyoro mageni onda sa mangana afya tura kwandika kera wika tukwana afya ntukujugwa kakura turware oseko turware na botoko ujintere chintu kebe tujukonyora na tuikire chikura twaka chikura kwa mambi tujukwana mangana afya katujunyoro mageni anda se studio igo bono bia mona singa njino inu mwireri bagari abena ko bamuna intu ikaboniga na producer itu choni kebati to komwebe kera nere twabwatirana ero nyarega kore merobiri onyore na chibiche cya wigera senchera engikera kabisa igombe muri mwanchu murigire tumere na ende mambya asomorobiri bwenza kyo chakira chinsa 12 cha mambya wika chinsa isato nigonkoro kwa Sara Nyarangi ontita eyene Ndizi TV obwansu magusi na bazame ko watege ente gyansu ne gyansu ne gente kia ne kia teterane Brighton Makodi